Nyang meunyoe maté-maté lom bèk ilèe ngon laén aneuk. Pakon keunan tapeugah lé gata teungoh sakét? Kon, hai lôn bi droe kon laén, tapi neupreh óh lheueh teungoh naleueng lé bak jak lôn. Nyang meunyoe balai teungoh naleueng kon nyoe tu malam Jumat woe. Kalau maté tak boleh goe. Ureueng maté pernah woe lom lé droe, kan dua puluh sagai. Meunyoe teungoh gadoh, dia teungoh leupah teubiet. Meunyoe geubri nikmat, dia teungoh. Nyoe lôn di Jakarta tinggai, ibi rumoh, rumoh ubé raya, na keularenan, moto pun lagak, péng pun sép, neutelepon juga, na dakwah pun keupada nyoe. Hai, boleh roh. Ka mangat idéh. Atau lam penjara teungoh dihaya ni, leupah teubiet. Teungoh gadoh, leupah teubiet, kan leupah teubiet. Mulai hana jeuet dua. Ya, kemudian, jadi hana boleh ya. Itu laén surah ya, Pak? Na titik je. Surah ni laén tu. Ka, beukeu lakoe, bubek peugah-peugah banyak ni. Rupanya biet-biet lé dua uroe ni na jak peurumoh, pun meuninggai peurumoh. Lheueh maté peurumoh, tiep-tiep peurumoh lakoe bunoe, sabe-sabe geujak-jak, nyoe lagèe nyoe tu, lorong jak tamong keudéh. Rumoh ureueng ineung, sabe-sabe geuba ciri. Di ureueng kalon, kok sayang bang nyang keu peurumoh tu. Na ureueng sidroe nyang meucak babah tu, meucak babah ka nyan. Kuboh cit bak, keunan dijak ilèe. Inan tu kok sayang nyang keu peurumoh, sayang. Tiep-tiep sabe lôn, asai ka beungoh, seupôt sabe dijak bak jak, diba ciri. Na meudoa, nyoe, pakon sayang that keu peurumoh? Kon, nyoe phon sayang, nyang keudua dipeugah lé peurumoh lôn, hai bintang laén lôn, meunyoe ka lheueh peurumoh laén bak jak jih. Hana cara, meunyoe teungoh meunyoe hana siram, siuroe dua goe. Rupanya siram-siram nyan nak jeuet keu laén. Bang buka pintoe moto lé mak, bang buka anu mintèe, keu lé mak tanyong, "Eh, na peurumoh baca." Kon meunan kakak tu peurumoh mak nyoe bak peurumoh. Tadi baca, itu oleh peurumoh. Mak, oh, nyoe, ilôn ka biasa lôn di, padahai pun ada moto. Neuduek aju droe mak itu. Itu oleh mak kong ka meunan. Kakak tu, kakak tu, bah lôn ikut. Itu oleh mak lam meunan sambong lam mintèe. Karena geutem talo mak tanyoe adak cit ikot, ureueng tuha cit meunan banyak. Tamusu tanyoe anu, ka meunan mak. Neuduek laju sampéng. Cukôp hawa lam ba moto, mak kon trok keudéh seumue droe sampéng lôn. Sabab jameun na lôn gaul, meunyoe na seutie teuh lôn lazem, lôn ék droe phon mak lam moto lôn. Ibinéh lôn neuék mak. Wuh mak lôn. Sira geulée mata bukon hai nak meudua. Kon lôn han kuék. Kon han kuduek ikeue. Ilôn ya kuduek ikeue nyoe bak keu peumaté. Meunyoe nyan geukheun, dak kuduek di peurumoh di ikeue. Ada muka-muka peurumoh lé gandau. Nyoe kan? Meunyoe mak hana gandau, ada jalan tak yah utama baru, han saban lagèe mak awai. Meunyoe peurumoh teungku lam minèt, lagèe lôn lam minèt mampu insya Allah. Gobnyan lam jeuem. Lam duek-duek dia lam jeuem lah. Aye kon makin tinggi makin lambat beujeuet, ah. Lambat. Maka jih keunoe nyang dua. Maka jih mak nyan beureuka. Sahabat Rasulullah jak tanyong bak Nabi, "Rasulullah, ilôn na mak na ayah, ya Rasulullah." Beukon deungon keunoe. Pat syeuruga lôn Allah, pat syeuruga lôn Rasul, pat Allah galak. Geuseuôt lé Nabi nyoe bak mak gata. Ka sigoe. Keudua, keudua, Rasulullah, lôn na mak na ayah. Pertanyaan sama. Tapi dengan jawaban yang sama. Rasulullah, oh, mak gata, kedua. Rasulullah, lôn na mak na ayah. Pat syeuruga lôn. Itu Rasulullah, mak gata. Lhèe. Keudua geupeuet, Rasulullah, lôn na mak, na ayah, mandua ka tuha. Pat syeuruga lôn? Ayah gata. Lhèe keu mak, tiga keu ayah. Nama adik? Nyan dum rayeuk that posisi. Nyang keujeuet syeuruga nyan iduek bak gaki mak. Hanjeuet rayeuk-rayeuk su ngon mak. Hanjeuet rhoi mata mak. Hanjeuet tumpah até mak. Pakon? Syeuruga nyan. Syeuruga ayah. Neu keukeunong lôn peugah sidroe lakoe tanyoe ureueng agam nyang duek nyang muda-muda. Itanyoe gohlom kawen syeuruga mak nyoe. Ngon yah. Mak lhèe goe, yah sigoe. Watèe ka kawen, teutap mak di syeuruga. Ka hantom daun nyoe. Ladôm na ureueng bak kawen ka peurumoh syeuruga, ka nyoe. Ka bak sayang ka peurumoh ngon peurumoh. Beda dan ureueng inong ngon raja-raja nyoe. Dan ureueng inong gohlom kawen syeuruga mak ngon yah. Watèe ka kawen, ka beupindah syeuruga. Ho ya? Wah, si. Ah, barakau. Baik, tentu. Barakau. Watèe ka geuwakilah, ka geukawen lé wali, nyan lôn nikah gata aneuk lôn, ka bulèe-bulèe, ha, nyan ka beupindah syeuruga. Nyang keujeuet meunyoe sakét ma sakét yah, keu lakoe. Bèk woe ilèe. Neuwoe cit droe hana keu lakoe, walaupun sakét mak nak woe, droe ureueng inong huköm dah. Moho-moho surah. Pakon? Karena syurga droe bala. Maaf, nyang duduek nyoe na suami nyoe, Ibu? Nah, nyang duduek nyoe syurga, na tak gura-gura. Nyoe maaf. Syurga tak dirindukan. Syurga ni. Meunyoe ureueng nyan teungku hana rida keu droe, mak, droe teutap neuraka. Adak jeuet neuseumayang, jeuet neupuasa, jeuet baca Quran, jeuet seudeukah, jeuet bulan, jeuet buleuen. Beda kamoe ureueng agam, teungku. Kamoe lôn kawen, teutap mak syurga kamoe. Kon peurumoh. Mak nyan nombor sa, lheueh mak barô peurumoh. Nyang keujeuet lôn teungku lam huköm fiqah, hareuem aneuk boh jakeuet keu mak keu yah. Pakon teungku han jeuet boh jakeuet keu mak keu yah? Karena mak ngon yah nyang wajéb tanyoe bri nafakah. Nyang keujeuet teungku kadang-kadang watèe na raseuki han geupeuseunang peurumoh dilèe, geuyue mak dilèe. Watèe na moto phôn tabloe, nyan mak phôn tabloe. Ladôm bau watèe na moto phôn tabloe, peurumoh tabloe. Geuba keudéh u Panté Terong kat nyoe. Geuba u Bingka, teubiet u Bula, tamong lam Tawau. Sigoe keu lé peurumoh tajak keudéh u Ujong Sukée, Keudadak. Ba keudéh, lewat Batèe Geulupu, tamong Batèe Nyoe, tamong Batèe Jak. Pokok jih peurumoh sabe keunan. Mak iteuku sagai, peugah lé adék, mak pun teuku, abang ka geubloe moto barô. Pat ka teuku dah, nampak gantoe fotokopi. Bak Facebook, abang ka geubloe moto barô. Uruh mata mak ni. Keuji lôn bak lôn sabe lôn peugah. Lôn buet mata nyoe usai lôn. Biasa lôn bri ié lôn bak usai kafe. Hana lé lôn keunoe sungguh. Inoe teuma lôn tanyong, inai guru teuma buka Islam. Di dayah-dayah buet. Ka lheueh keunan lôn. Ya. Makajih lôn kalon-kalon lôn perhati-perhati. Ureueng inong teutap apapun cerita lakoe. Tanyoe lakoe, apapun cerita. Maka bak ngon sabe lôn peugah, mak nombor sa, peurumoh óh lheueh mak. Kon nombor dua, peurumoh óh lheueh mak. Beda pun nombor dua, nombor sa. Cuma dia sa kedua tu, kalau nanti. Nyang keujeuet lôn ata seunang phôn peugah bak ngon lôn. Nyang ika meunyoe na moto phôn mak lôn seunang. Ilôn pun meu'ah nyoe phôn pribadi nyoe meu'ah hana. Ilôn phôn moto ayah mak lôn ibu. Lôn pui ayah-ayah lôn bri kupi ho gunong kada. Dari ayah lôn bukan jeuet that kupi tak bri lôn. Gok that kupi nyoe ayah. Pakon teungku, ibu seunang mak ngon ayah. Meunan cit lom. Taba phôn taba peurumoh teuh. Lheueh mak teuh. Meunyoe teukeudi mak di gampông geuduek paih tawoe malam Jumat. Uroe Hamèh tawoe gampông. Nyoe contoh tu, kadang na aneuk muda hana. Nyoe watèe phôn tawoe tapeugah bak peurumoh teuh lôn keuneuk woe gampông gata tawoe. Itu oleh peurumoh nyoe woe. Kon meunyoe tawoe, nyoe lôn mohon bak gata lôn peugah. Bèk taduek sampéng lôn jeuet. Pakon meunan cuba? Di sampéng nyan kursi keu mak lôn. Sabab jameun na lôn ka oi lôn lazem ateueh lôn meunyoe ék lôn bloe moto, mak lôn phôn lôn seunang. Mak lôn tapi peurumoh nyang na buet nyang deungoe lakoe patéh. Nyang keujeuet tamita lakoe dan tamita peurumoh peusaban teuh. Nyoe meunyoe peurumoh brok, lakoe brok, nyang tapak dua, jimita becak teuh brok. Meunyoe lakoe brok, peurumoh brok, biasa jih mubah peurumoh nyoe brok. Meunyoe lakoe brok, peurumoh brok na geubeuet dua thon, nyan lagèe lakoe. Nyang keujeuet wajéb tanyoe mita lakoe, beuleubeh brok mita geutanyoe. Nyan teuleupah manoe droe-droe ka na lakoe, bèk na mita laén. Saba-saba lakoe nyan tiba-tiba puasa lah, nanti. Nyoe keu ureueng barô na lakoe, bèk peugah lé. Bah, keu lé peurumoh jeuet bah, ilôn hana masalah. Cit ka beutôi mak di sampéng droe, droe ka nyoe mak, nyan bai peurumoh. Trok keudeh paih tawoe meusu malam Jumat, hai ureueng tuha. Ayo ka seumayang di binéh masjid. Bak jalan, binéh jalan meusu lagèe mantong. Trok keudeh rumoh paih hai malam pan. Trok keudeh taklakson moto. Teungoh jalan meusu meunan, habéh deungoe nyoe. Iteubiet buka pintoe lé adék jih, "Bayeue keu abang, jih abang lagoe." Itanyong lé abang, "Mak ho?" Teungoh baca Yasin. "Aci hai mak dak?" Peugah abang lagoe. "Ilôn ayah, mak, mak, lôn peuet lé rumoh. Lhèe droe inong lôn sidroe agam. Kamoe peuet." Lôn sidroe agam lhèe droe inong. Nyang keujeuet lôn aneuk keusayangan. Buet hana geuyue. Kheun boh hana boh. Kuat kamoe haba gob. Buet kamoe rumoh. Nyang keujeuet ayah mak lôn luar biasa. Kadang nyan panyang umur lagèe Allah sehat. Bak geuteubiet mak, geutanyong bak tanyoe, peue neupeugah? Geutanyong bak mak, teungoh lôn baca Yasin aneuk. Kon meunan, mak. Biasa padub goe baca? Lhèe goe. Hai mak meutuwah. Nyang ka lheueh baca padub goe? Tiga. Kon meunan mi, neutôp bajèe beulagak, neuboh budak-budak aju geutari, neuék moto. Tajak Lhokseumawe dua, pajoh bu singkik. Nyan. Geutôi lé mak teuma dua goe teuk hana baca Yasin, hana peue-peue mak. Tiga neujak ngon lôn ka teuk pahala ngon dua goe baca Yasin. Alèh paih habéh nyoe. Busok bajèe ngon lagak, mak seunang até bak lagak. Batuk keunan, buka beutôi-beutôi. Ka keu ka peurumoh tu. Kenapa ni? Kenapa? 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 Kenapa aman ya? Kira-kira kalau pasal dah lain. Memang, hanya kalau dulu. Di calon peurumoh khusyuk. Biasa, binoe batat biasa kan. Nyang dudoe muda batat nyan luar biasa. Akhirnya dia buat peugah, aneuk miet bubena diubah masa. Akhirnya pat-pat beuet lôn bubena, aneuk-aneuk miet nyan diubah bak mak. Pertama, ituri ilèe beuet. Kedua, ituri tubu. Sekolah ka dia tu, cuma teungku karu, hai aneuk miet di karu jih. Cuma na kriteria kepala kitab. Pernah aneuk miet awak meunasah ke masjid, maksud tapeugah mana? Tapeugah. Muphom pih, walaupun ubat maksud, 5 thôn, 6 thôn umu. Maksud karu-karu tapeugah. Muphom pih. Nyan tadi hidup ni, nyan diubah. Na aneuk miet tapeugah. Ipeugah di mana dia? Nyan dibilang lam muka. Macam model aneuk miet nyan. Ya, cuma tanya aneuk miet. Mang meunyoe aneuk miet hantom taba masjid, hantom taba meunasah. Nyan ituri meunasah di masjid. Nyan aneuk muda malam nyoe kurang kompak. Nyan aneuk miet, aneuk muda, aneuk muda nyang roh buet na main-main meunasah nyan. Putih waktu ni pula. Pak Puja Mili. Neu uroe nyoe teungku ka jeuet panitia, nyang ka na ubat tamijak meunasah. Cuma meunyoe karu aneuk miet ka dot tu, ka geutak, nyang laén kita ijak. Ka dot tu jih, rayeuk jih, jih, jih hai ijak. Ya, imam dua, maka aneuk miet kadang-kadang ka taba jih. Cuma tajaga-jaga, meunyoe karu-karu na that, nyan tapeuaman, kira-kira meunan lé. Tanyoe, bèk sampai tanyoe rupa aneuk nyan. Ka na masalah. Sampai teungoh ingat guru buka aneuk kah lé nyan. Bukan aneuk keuchik nyan. Nyan nampak. Bukan lé, tol buah ni. Aneuk murid hana ingat di lôn. Tol. Nyan ada, dia bela dekat ceramah, bukan nak lé lôn. Nak rupiah lu. Tol. Aneuk gunong. Bang buka pintoe moto lé mak, bang buka aneuk meuninggai. Beutôi lé mak tanya, na peurumoh baca. Kon meunan kakak lôn peurumoh, mak tanya bak peurumoh. Tadi baca, itu oleh peurumoh. Mak, oh ni, ilôn ka biasa lôn di itu. Padahai pun dah beutôi. Neuduek aja droe mak itu. Itu oleh mak kong ka meunan. Kakak duek, kakak duek, bah lôn ikut. Itu oleh mak lam meunan sambong lam mintèe. Kana geutem talo mak tanyoe adak jih ikot, ureueng tuha jih meunan banyak. Tamusu tanyoe anu, ka meunan mak. Neuduek laju sampéng. Cukôp hawa lam bak moto, mak kon trok keu Lhokseumawe droe sampéng. Sabab jameun lam gaul, meunyoe na seutie teuh lôn lazem, lôn ék droe phon mak lam moto lôn. Ibinéh lôn, lôn ék mak. Weueh mak lôn. Sira geulée mata bukon hai nyak meudua. Kon lôn han kuék. Kon han kuduek ikeue. Ilôn ya kuduek ikeue meunyoe upok keu peumaté. Meunyoe nyan geukheun, dak kuduek di peurumoh di ikeue. Ada upok-upok peurumoh di gantau. Ya kan? Meunyoe mak hana gantau, ada jalan tak yah minta mak baru, han saban lagèe mak awai. Meunyoe peurumoh teungku lam minèt, lagèe lôn lam minèt meurumpok insya Allah. Gobnyan lam jeuem. Lam dudoe jih lam jeuem, Bang. Aji kon makin tinggi, makin lamba baju, ah. Lamba. Maka jih keunoe mak dua. Maka jih mak nyan beureusa. Maka jih yah nyan lemak dia, nyang keujeuet ureueng nyan nyoe pulang dah nanti, nyan phon ureueng. Maka tanyoe mandum peureulèe keu aneuk-aneuk nyang lagèe nyan. Maka jih droe ureueng nyoe teutap meureusa lakoe. Droe lakoe, peurumoh neumbôi dua óh lheueh. Nyang keujeuet keuwajiban lakoe lagèe lôn peugah bunoe. 'Oh lheueh peurunoe fiqah, kapah tauhid, peurunoe tasawuf. Tasawuf nyan teutu mandum até beugöt. Nyang trok-trok keunoe sampai trok bak binéh pun jih, nyan ureueng gak akai mandum, ureueng gak até mandum. Meuri lam seupôt peungeuh muka. Sebab na ureueng lam peungeuh seupôt hi. Ureueng gak até. Até nyoe beu lam até iduek ria, lam até iduek ujub, lam até iduek sum'ah, iduek populer, teukeunal lom, pulan puléh, iduek lam até mandum. Hayu that lom, malém that lom, iduek lam até. Kadang-kadang tamong nuraka geutanyoe ata lam até. Tameuseudeukah na ié gob, na iteupeu dermawan. Taseurumpok na iteupeu gob carông tanyoe, malém tanyoe, nyan ria. Atawa teuduek lam até, hana peugah bak gob dan malém, hana peugah dan malém. Tapi teuduek lam até, teusunéh lam até, hayu lôn, nyan ujub, nyan lam até. Maka peureulèe peugah bak peurumoh gata bèk na iri, gata bèk na dengki, bèk na hasad. Sabab na ureueng inong watèe gob bloe kulkas, gobnyan seujuk di rumoh. Na ureueng inong watèe gob bloe kompor, gobnyan meuteuk-teuk seu-uem geuh. Na ureueng teungku gob bloe moto, gobnyan maté. I gob maté, pat moto, gobnyan maté, gob bloe moto. Na ureueng inong ka geupeugah lakoe, geupeugah bak Nabi, geupeugah bak Aisyah, geupeugah, "Hai Aisyah, watèe tamagun buleue kuah keu Rasulullah, tapasoe kuah nyan, tameuseudeukah keu sampoe rumoh." Nyan jih Nabi. Idon mak tetangga lagèe nyang meunyoe nyoe. Tetangga. Kadang-kadang manok rumoh geuh hana na ijak bak tah rumoh droe. Itreuk ék nyan. Itoh ék. Nyan idon bèk beungèh. Neujak bak rumoh geuh dihon dua. Mak ti, manok droe ka dua geupoh bak tah rumoh geuh. Peugah bak gob. Ladôm na ureueng inong teungku, geubeudôh manok mak ti ateueh ék rumoh wani. Geubeudôh wani beungèh silak rot ateueh ék nyan. Até nyang na gob, nyan ubé ôk masalah. Ladôm na ureueng geutagu kuah pih, puôk deungon. Ya aneuk ubé ôk mantong padub buleuen kuku kuah pih. Anjing pajoh ka makanan jih nyan. Tapi kuah pih meutuah nyan hana tem seudeukah keu rumoh. Banyak. Kriet. Kadang kuah pih nyan geupeusu-su ka peuet Jumat dah. Boh putéh ka geujaweueb teuh. Tapi hana tem jok keu rumoh. Kriet. Bèk peugah-peugah awak Pidie kriet teungku hana patéh lé. Nyan meunyoe Pidie teungku hinoe dakwah nyan bang. Sideh kan ka peugah umbul-umbul. Sideh kan ka dihias ngon lampu. Malah keu lampu nyan teungku awaknyan habéh péng keu trok 14 juta. Itanyoe mulod dakwah geutanyoe teungku panggong tenda-tenda ureueng maté. Boh gambar keuchik niko. Ka jih nyan. Ladôm na ureueng peugah awak Pidie kriet, han ka patéh awak Pidie kriet. Itanyoe pih leubeh kriet teungku, meunan gusuk kuduk tanyoe lhok lewat lhok igoe. Nyan dum jiôh kriet teuh. Itanyoe jadi mul. Pakon meunan teungku selalu mengatakan orang lain pelit. Nyang keujeuet mak meutuwah nyan wajéb peurunoe, bèk kriet-kriet saja. Dan ureueng inong watèe trok cara lakoe geumulia. Bèk mulia cara droe, meubeusa cara lakoe lé. Watèe trok mak, di mak tuan, nyan tawa-wa mak ni. Ka trok di mak, aku, ya Allah, kubrak rindu lôn ka mak tu. Beuklam dalam doa untuk droe ni. Dah, kamu doa. Tapi mak tanyoe berbunga-bunga até, kan? Nyoe ka watèe trok mak dalam susu tidak, bukan katanya macam tu. Betul lah, bino juga. Kan minta paling. Watèe trok mak, adék lakoe, aduen lakoe, kak lakoe, nyan kulkas soe. Ubé na lam kulkas, tapi soe mulai. Tanyong lé adék, "Kak, hana sapeue lam kulkas?" "Kulkas barô." Nyan dungkrik, nyan jih meunan. Desya. Nyoe peugah akai singoh. Singoh ka jeuet mulai meuseudeukah, meuseudeukah. Nyan bèk na kot harta dua u. Neupatéh, neupatéh, haba nyoe gerak. Meunyoe lôn peugah panyang. Nyoe contoh lôn, nyoe sibagoe peunutôp lôn. Ilôn ceramah na detik lôn. Nyoe kapah nyang peurintah laju lôn, tapi ka lheueh ngon lôn. Kalau tak jauh lebih umur, paling awai dakwah keunoe biasa, na penyanyi lé. Oleh penyakit. Kecil, kedua, nyoe, jih. Pokok jih lôn ka na lé. Tapi malam nyoe kan ijak lôn. Kak, nyoe paih qasidah tapi laju nak nyang ingat deh. Ilôn mubu malam lôn teubang, saya kerja, tapi kau ni laju. Bèk. Pura-pura apa yang hana tak lagi. Tapi hana meunan ya, biasa tu. Kan jak beto tu, kadang-kadang hana perlu mulai biok lah tu. Karena kati malam lah kan, kati malam. Kai hek tu. Ka lelah tu, lelah tu. Han tahu peugah lelah ni, han tahu peugah. Kiban cara peugah han tahu, tapi lelah tu. Kai. Tahu perlu peugah. Halo. Memang kadang-kadang deungoe bang droe. Alah, udah lampu gelap-gelip nyan boleh. Mana rumah tu? lôn peugah bunoe putra. Kon nyan. Lôn ingat doh lé, putra lôn peugah bunoe. Konkret. Hana lôn kubah-kubah hareuta, makanya bèk klik lagèe nyan. Kita nyoe kan na peusapat nyoe, inoe na keukukoh mak, Pak. Na jak u blang, kan? Adong na ureueng jak u blang, na péng BLT, péng BKH, péng BH, meusapat ngon nyoe. Nyang geucok peusapat ngon nyoe, na geucok manyam, na 15 manyam, geucok meulakon lom. Nyoe péng droe, keunoe hana lôn tagon. Jeuet, neutumpok-tumpok laju. Nyang neudeungoe beugöt, neutumpok-tumpok laju. Ka, nyoe tanyong bak droe soe meunyoe hom maté nyoe. Nyoe tanyong bak droe lakoe droe, mulai laén muai. Meunyoe teungoh udép na rencana, cuma hana geupeugah sagai. Rukon geuh. Keunan keu geuteh aja, geuta laju. Hana geuteujeuk, ya geuh. Nyoe meunyoe maté, hom mulai laén. Nyoe tanyong bak droe, jilamé patah. Ya, ata neukubah bunoe. Nyan neuwoe kubah aju lom, beuh. Nyan teungoh ka jijak mata kubloe ju simanyam. Cok péng simanyam, nyan bloe jok keunoe ju. Nyoe lôn wakaf bak droe teungku, lôn wakilah. Neubloe granit. Nyoe pat, padub ku. Kam. Nyan keuh nyan watèe maté teungoh laén. Keutulak uruek lagèe keudroe kipah angén nyoe, masalah kipah angén nyoe watèe ibu. Biasa keunoe keu nyoe kipah angén keu leha. Emang. Nyan taéh lam uruek lagèe keudroe kipah angén leupie. Memang payah bak peugah bak ureueng kriet. Meunyoe bak ureueng kriet ada peugah teuntang teubuka. Ya, piye-piye gob. Sebab han patéh maknanya. Na teupeu utang kita cok lam uruek wakaf. Bloe kitab panéh miet bu. Ya, tawakilah bak jih. Jadi, kapah yue panéh dah peugah. Tapi cara peugah dah. Kata takonek langsung nyambung. Masuk di kau, masuk sok di jih. Ka, kau mana tadi? Arab tu ceramah boleh ikut panggil. Alah, ni kau yue panggil nyan. Oh, ni kena je, kamu ni, anak kena ajar. Kau itu panggil lah, perlu nanya. Anak salah, salah kau panggil. Kena nak. Nyang keujeuet mak meutuwah kon, sabe lôn peugah bak droe lagèe bunoe nyoe. Nyan tanyoe hanjeuet kriet. Nyan Quran ka jeuet keu ureueng beuet. Tawakaf ju bak dayah. Tawakaf keu ureueng meunasah. Tawakaf ju keu ureueng balè. Nyan maté teutinggai. Kitab tajok ka nyan beuet, taeu gampông, ka woe-woe, hana ié-ié, hana ié-ié lé. Kata nyan wajib ka beuet. Bak beuet cok keumudian. Hana ka kisah-kisah dah. Ai bah padub tu. Tu ka ék geuhapus. Pakon teuma hana kisah. Ayah lôn hana péng, udah minta nyang na tu tali win boh jilid keu lôn. Jadi, kalau kita dua, kalau mana? Ka buahnya. Artinya, tajak keunoe matan, dua, kapreh lôn keu datang. Neuba keu dua bak pistu. Neucok kitab nyang na boh jilid di nyoe, neukheun bak jih nyoe wakaf lôn gata. Malém-malém ibunoe seubuet di kuburan na murit. Nyan tan maté lé lam uruek. Nyan pahala hana peuet-peuet. Nyan patéh Tuhan. Klik cetak, kan? Lewat télé masa ibu satu, ting, ting, YB. Até keu latih ka seudeukah sigoe-goe, 5.000. Itah lé setan. Lagèe biasa 5.000. 5.000 tik lawan latih. 5.000 tik lah untuk pinta tujuh. Nyang keuh hana lawan até. Seubeutôi jih até nak seudeukah teuka. Meunyoe nafsu hana teuka, nafsu pih hana tanyoe. Seubeutôi jih tanyoe pih hana nafsu. Inoe tanyong bak droe, peue péng atô geutanyoe, peue tanyoe atô péng? Seubeutôi jih tanyoe atô péng, keujadian jih péng atô tanyoe. Ada neuculok keu teungku, meuleueh cut ingat nyoe, keu karab ni. Ada ya. Keuneuk teubiet pih seudeukah, teuka ureueng mita seudeukah seumangat. Alah, bak kubloe kacamata itam. Angkét tan keuneuk kek-kek lom. Jak dong kacamata nyan. Nyang teupeu gob tanyoe ureueng gaul. Hai peue gaul, takot galak keuneuk balkon. Ka tuha teuh, peue dah ibadah. Bèk klik-klik. Gampông lôn ka sidroe. Watèe sakét peurumoh geuh lakoe. Lubang sang kalè lôn, lôn ka na dak. Keuneuk peugah meunan. Sang hana meurumpok lé dua, keuneuk peumeu'ah keu beda dosa lôn. Bèk takheun meunan, ka neupeumeu'ah abang, ka neupeumeu'ah. Bèk takheun meunan hai. Yo, lakoe, geutu'oh lé peurumoh. Bak lôn hihi cit ka na dak, lôn sang hana umu lôn keuleubah. Cuma na peue lôn peugah bak droe. Udah lakoe kuta na peugah. Nyan meunyoe maté-maté lôn bèk ilèe lakoe laén nyan. Pakon keunan tak peugah ilèe gata teungoh sakét? Kon, hai lôn bi droe lakoe laén, tapi neupreh óh lheueh teungoh naleueng lé bak jak lôn. Nyan meunyoe balai teungoh naleueng, kon nyoe keuh malam Jumat woe. Kalau maté tak piye-piye gob nyan. Ureueng maté pernah woe lom lé droe, kan dua puluh sagai. Meunyoe teungoh gadôh, keunan teungoh leupah teubiet lé. Meunan geubri nikmat nyang teurimong. Nyoe lôn di Jakarta tinggai, ibi rumoh, rumoh ubé raya, na kolam renang, moto pun lagak, péng pun sép, neutelepon nyoe, na dakwah pun keupada nyoe. Hai boleh roh. Ka mangat idéh. Atau lam penjara teungoh dihaya ni, leupah teubiet. Teungoh gageuh leupah teubiet, kan leupah teubiet. Mulai hana jeuet dua. Ya, kemudian jadi hana boleh ya. Itu laén surah ya, Bang. Na titik lé, surah nyan laén tu. Ka, keu lakoe bubek peugah-peugah banyak ni. Rupanya biet-biet lé dua uroe nyan na jak peurumoh, pun meuninggai peurumoh. Lheueh maté peurumoh, tiep-tiep peurumoh lakoe bunoe, sabe-sabe geujak-jak, nyan lagèe nyoe tu, lorong jak tamong keudéh. Rumoh ureueng inong, sabe-sabe geuba ciri. Di ureueng kalon, kok sayang bang nyang keu peurumoh tu. Na ureueng sigoe nyang meucab babah tu, meucab babah kak nyan. Ugoe tiep bak, keunan dijak ilèe. Inan cukup sayang keu peurumoh. Sayang. Tiep-tiep sabe lôn, asai ka beungoh, seupôt sabe dijak bak jak, neuba ciri. Na meudoa, nyoe, pakon sayang-sayang keu peurumoh. Kon, nyoe phon sayang, nyang keudua dipeugah lé peurumoh lôn, hai rimpai laén lôn, meunyoe ka lheueh timoh naleueng bak jak jih. Hana cara, meunyoe timoh meunyoe hana meusiram, siuroe dua goe. Rupanya siram-siram nyan nak jeuet laén. Itu paling suruh. Nyang keujeuet hana kuat, hana seutia ureueng agam nyan, Teungku. Nyoe pakon teuma hana kuat laén, karena hana geujeuet lagèe nyoe, Teungku. Ci nyoe geujeuet ka meusah ka. Tapi nyang keu nyan hai mak meutuwah. Adak meunan droe keu lakoe nyang beusah. Nyan wajéb droe taát keu lakoe. Lé lakoe bunoe, lé bunoe tauhid fikah, tasawuf keudroe, até beugöt. Nyang wajéb lakoe keudua geubri rumoh keudroe. Idong bak lakèe-lakèe rumoh rayeuk lagèe almarhum Bupati Bireuen nyoe. Na ureueng salah tamong di masjid. Teungku hana bili, hana sapa. Ka, nyan bèk meunan lakèe rumoh, meuseu lakoe neubuet buet astronot. Angkatan udara, awak EU. Nyan bèk lakèe rumoh beuraya, desya, desya. Kok desya ni? Nyang keulhèe, geuyue pakaian keu peurumoh jih. Adak ka tuha peurumoh, geuyue pakaian. Saboh semester, dua boh semester, dua boh. Berarti per semester 6 buleuen. Satu ulang pertama. Berarti sithon dua goe, Teungku. Ladôm na lakoe geupeugah bak gob peurumoh lôn hana teuiri. Teungku peurumoh gob, urui babah. Ada teungku peurumoh droe, urui mata. Kiban hak urui mata dah keu kutu taloe lah nyoe. Mulai geutik kai meusanjur gob. Teungku lakoe tima bi pitek bak jaroe, lôk, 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 kata kena kena, hana geubi pitek. Tari tima peurumoh. Pada tari tima, nyang keujeuet geupeugah lagèe kitab, dipoh peurumoh tu. Nyan nyoe peugah bèk, oleh bèk, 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 bèk. Dipoh peurumoh haji bak muka, haji bak ru, bak gaki, nyan pih ngon kayèe ubeut, tak, bukti sakét mantong. Pakon tapoh peurumoh Teungku, ya, lagèe Ustazah Oki Setiana Dewi. Naluri, Kak Julia Ricis. Nyan meukawen ngon cara lôn di awak Langsa. Jadi, ya. Acara Rabi Adam. Kak, nyan peugah jih keunan nyang teungoh viral bangsa. Ureueng inong jeuet tapoh, tapi kon bak muka, kon bak ru, han jeuet poh meuleumba, desya lakoe poh ureueng inong nyan. Nyan idong ibu-ibu nyang keuneuk poh muka, muka bak lakoe, rokok-rokok neupoh salah, ulang laén. Salah. Pat tapoh ureueng inong, nyang peutama, meuseu lakoe geudroe lip, geudroe alat kosmetik. Hai teumeung peurumoh, hai teumeung peurumoh nyan. Nyan kali teuingat dua lhèe goe, hai teumeung, nyan jipinut tak beutôi. Nyan, sebab droe wajéb lakèe jih teungku bak lakoe. Meuseudeukah adak péng droe. Idong peugawai tu. Neutik lam jalan, wajéb peugah bak lakoe. Lôn, lôn seudeukah. Wajéb peugah. Pakon teungku péng, péng droe, idin hak lakoe. Geupeugah lam kitab, trok bak tong ék lakèe idin. Meuseu WC luwa tadi. Nyoe rumoh. Keunan lagèe ureueng WC luwa. Neupeugah lakoe, "Abang, adék tong ék ilèe beuh." Beutôi lé bang ju. Pakon keu lakèe idin teungku teukeudi malam lakèe ék, contoh, ya. Poh 7 teubiet, 3 minèt nak tong ék. Hana neupeugah bak lakoe. Tiba-tiba tamong lam ulang. Na pikiran lakoe apa hana? Meunyoe rumoh, tapak lé WC lam rumoh, nyan hana lakèe idin, jatoh ju. Beutôi sih. Nyan trok keunan gatoe tu, nyan tu hayu lakoe tu. Ureueng inong, geubri rumoh, geubri bajèe, geubri beulikat, geubri makanan. Wajéb tacok-cok péng-péng, na panen lada, panen padé, panen pineung, péng BLT, péng bansos nyoe, bansos jéh. Tanya. Nyan wajéb cok, sigoe-goe, bri bu peurumoh, ba keudè, ba mata. Punyueng satu detik tu baka sigoe. Hawa gak palai beureugoe ba keudeh. Ada ureueng inong bak Facebook tu. Asap tu keunoe pantan linong. Ba keudeh. Peuet honda-honda kheun bak peurumoh nyoe, ye kheun-kheun rak satria paleh beureugoe. Karena hana péng peurumoh rak ai. Nyoe hai kadang nyoe paleh tu, tukang rak nyoe. Meunyoe na péng teungku biyubi satu sate, taduek ina taeu. Katanya bak peurumoh paduek kat ni bajée gata mak nami. Ilong lé krim. Bukan dia dekat, lu kada tawai. Puasa lagi hana kada lam. Tu kata teh ka kada. Awak ni baju ni katanya lam buta hawa, pakon gak tak kai dah lubang lagi ni. Ureueng nyoe pakon na rezeki, untuk kesenangan gata nak mudah rezeki tu. Berarti tinggal pancing ni. Keudroe lé peurumoh hai saté ka lheueh buka hawa tu. Ilôn na jus-jus pukat tu. Hai jus-jus pukat. Pukat lam hawa. Ku hawa, mungkin negeri cit pukat. Tapi odong-odong dia tu. Tapi odong-odong. Mungkin odong-odong beda ni pun odong-odong. Hai jak lé awak dah ni. Bina odong-odong itu pukat ni. Kuyuh peuseunang peurumoh tu. Nyang kelima, kuyuh bri perhatian. Nyang keuneuk sakét, sakét. Ku hawa. Kuyuh bri perhatian. Pendidikan, pakaian, rumah, makanan, perhatian limong boh. Ureueng inong tamong syeuruga peudeh boh? Peuet boh. Pertama, idza shallatil mar'atu khamsaha. Ureueng inong nyang na seumayang sidroe seumayang limong boh watèe. Hana pahala lé, hana qabliyah, hana ba'diyah, ka keuh tadi. Seumayang meunabut, seumayang limong. Nyang keudua, wa shamat syahraha. Nyang tem puasa bulan Ramadhan. Meunan trok-trok keunoe, meunan puasa tiga uroe. Kurang raya ureueng bukan tiga uroe puasa. Nyang keulhèe, wa hafizat farjaha, nyang jaga kemaluan. Hana meuzina lagi. Nyang keupeuet, wa ata'at zaujaha, nyang patéh pada lakoe. Qila laha, kheun Nabi, peugah bak bubena ureueng inong, "Udkhuli jannati min abwabi jannati syi'ti." Neutamong lam syeuruga rot lapan boh pintoe nyang teuh-teuh jigalak. Lapan boh pintoe syeuruga, galak-galak tu. Rot pintoe nyoe, rot pintoe jih jitamong. Meunyoe na peuet boh. Seumayang limong boh watèe. Nyang keudua, peugah bunoe, puasa bulan Ramadhan, jaga kemaluan, taat bila. Ha, peuet boh nyan buet beutôi siat. Toh nyang paleng brat. Nunggu itu, taat lakoe peugah. Nyang jujur tu, watèe geujok beulanja, watèe bunoe. Na tom neukheun alhamdulillah. Nyoe tadi malam nyoe mandum na. Yo, litak lam diri. Meunyoe le geujok, na alhamdulillah. Meunyoe bit geujok, watèe ribèe, nyoe beuraya tu. Alhamdulillah. Sabé-sabé, watèe ribèe. Nyan pasal ranté bak teungku, hukum lam neuraka. Bak Isra Mi'raj Nabi. Ureueng inong lam neuraka, geutanyong Rasulullah bak Jibril, pakon. Nyan ureueng inong nyan nyang han tem beusyukur keupada lakoe nyan. Nyang keujeuet mak meutuwah, beuleueh syukur keupada lakoe nyan. Beuleueh syukur. Kon cilek-cilek lakoe nyoe mak. Nyoe ahli-ahli, calon-calon droe tamong syeuruga ngon awaknyan. Neueu keunoe lôn peugah. Droe ureueng inong neurah bajèe lakoe, nyan kitab Uqudul Jani buka keudroe baca nyan. Hana dibaca mana apa kan? Baca bak gurèe ureueng inong. Nyan sigoe seumeurah jih pahala. Lagèe geudong malaikat meuribèe goe, nyan lagèe ilôh lé mata uroe, wahai Nabi, nyan bak Fatimah geupeugah dari Abu Hurairah. Nyan kutai ilôh lé mata uroe lam batat kayèe batèe, teumasuk eungkôt lam laôt raya. Mandum ilakèe amphon keu ureueng inong nyang rhah bajèe lakoe. Na raya pahala. Keudua, ureueng inong nyang seumanoe aneuk miet, kan? Ureueng inong geucok aneuk seumanoe. Neuduek duek na pahala, kitab Uqudul Jani dalil jih. Lagèe geumeuseudekah 1000 boh bajèe keu ureueng inong. Na raya pahala. Rukon hana teupeue, kan? Na ngon lôn keu awak blang kiri. Ijak-jak pidato sabe ngon lôn. Ideungoe-deungoe sabe bak buet-buet lôn. Gobnyan karab trok 2 thôn teungku beuseumanoe aneuk hana geuyue bak peurumoh. Geupeugah bak lôn, "Teungku, lôn deungoe-deungoe buet droe, lôn deungoe-deungoe ceuramah droe. Raya that pahala seumanoe aneuk. Karab trok 2 thôn teungku, si Azra lôn seumanoe lôn." Itanyong lé peurumoh lôn, "Pakon teuma bang lawét nyoe kok that-that ka? Kok ka bagaih seumanoe aneuk lôn idong si Azra?" Bèk lôn peugah keunoe, han kupeugah bèk raya pahala jih. Droeneuh lagoe jih. Nyang neu meunyoe ureueng lagèe teupeu pahala kan nyoe? Nyang neu keunoe. Nyang keulhèe, sidroe ureueng inong neu keunoe peugöt. Geucok minyeuk ôk, neudeungoe peugöt. Geuupi bak ulèe lakoe, neudeungoe peugöt, ibu keunoe upi ju. Hai, bukan lagèe bedon. Sapeue lé peugah. Nyan teunupi nyan teupeu na pahala, geupeugugur desya 1000 boh, geuangkat deurajat 1000 boh. Na raya pahala. Lôn pidato di Nagan Raya, lewat Nagan Raya, bak Masjid As-Salamah, Lhok Gayo, Simpang Peuet, hadeh jak Blang Keujun. Keunan, bak binéh jalan lewat Simpang Peuet nyan, na Masjid As-Salamah. Inan jampu Jawa ngon Aceh. Lôn pidato trok sidroe ureueng inong, "Geuh lôn Ustaz, Ustaz, Pak Ustaz, Lôn periksa keu, lôn meuduek jantong. Lôn pike untuk seudeukah meugleh. Padahai ka pertanyaan lé ibu nyan. Teungku, ada yang ingin saya tanyakan sama Ustaz. Ya, Bu, yang mana, Ibu? Tadi Ustaz sempat bilang bahwa sidroe ureueng inong meuseu geuboh minyeuk ôk oleh lakoe raya. Jadi, yang jadi pertanyaannya gini, Ustaz, suami saya, lakoe lôn hana ôk, Ustaz. Dia peugah bak ibu nyan, lakoe lôn na ulèe, ubé raya ulèe, Ustaz. Meunyoe bak ulèe jeuet keu, sebab nyang geuyue syarat bak ulèe. Berhubung bak ulèe teungoh ôk. Padahai kalau tak ulèe kon modal, tak hana pahala tadi. Tahu pi jih bak ulèe peugah nyan. Bak ulèe upi-upi nyan. Saban di pahala tu. Itu keunan cara tu. Ka, tu keunan lom. Sidroe ureueng inong, tu keunan. Keukoh keu lakoe. Senin, Hamèh, Jumat paleng göt koh keu. Deungoe beugöt. Nyan pahala lagèe tajak umrah. Nyan baru koh keu. Belum daku-daku. Cuman dum na ureueng na bumoe nyan daku. Tapi malam nyoe tuan mah tu aku ayo ayo main. Nyan di luwa, nyoe lakoe di kain ni ya bu. Nampak kalau bang nyoe ke sepi ni tu juga. Rupi oleh kau. Nyan ingat laju ka pahala lagèe gugur dosa siribèe boh. Ukai lakoe ka panyang, nicok ukai lakoe nukok. Nyan pahala lagèe umrah. Singoh neueu aneuk meuseumanoe beuiklan lagèe neubi baja siribèe droe ureueng gulong. Meunyoe dum nan pahala, that aneuk laén nicok namanya. Tengok-tengok namanya. Nyang keujeuet hana cita tanyoe meunyoe na ileumèe bang dua. Tapi meunyoe hana ileumèe, habéh gagal. Meunyoe hana buet, habéh gagal. Ban hana neubuet nyang keumeutuwah. Ikheun lé lakoe nyoe. Ikheun bak droe nyoe. Ai. Pakon hana tagun bu? Beutôi, itu ban tagun bu roh. Nyoe buleuen puasa. Gata puasa kèe hana keu lakoe. Rupa jih lakoe mazhab nombor limong. Mazhab Sunardi. Mazhab peuet, Hanafi, Syafi'i, Hambali, Maliki. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Nyoe urutan umum. Ikheun lakoe, tagun. Na wajéb tagun bu? Hana wajéb. Cuma ijak lakoe, bukan lagi tak imat aku wajéb, nyang mana imat. Meunyoe hana ka tagun, nyang kupinah beulangong, kusawak kah, kusawak beulangong. Nyan ka mengancam, ya. Nyoe keuh tagun, tagun, tagun. Ka geupri jaroe, nyan pih hana geupri tagun. Yue plueng peugah. Yue teubiet di rumoh, bila ka tulông baru sampai rumoh. Si sampai rumoh tadi, na rumoh Pak Keuchik. Bak rumoh Pak Keuchik ada. Pak Keuchik, buka pintu Pak Keuchik. Putra nyan nafah ibu nyan meunyoe. Hek ureueng. Pak Keuchik belum puasa, peurumoh meuinan, aneuk-aneuk meuinan, meuinan-meuinan, kadang inan cit, hana geugata meudeh. Pakon tu, lakoe lôn Pak Keuchik, ini poh lôn, bukan itu poh. Yue tagun bu keu lôn, hana tem. Lôn plueng lagèe plueng bak droe Pak Keuchik, lôn plueng hai poh lôn. Beutôi lé Pak Keuchik, kamoe bani keu bu lôn. Meuseu geupeugah lam kitab, ureueng inong keu likot, talakée keu lôn. Saban lagèe lakoe geutanyoe, nyan tagun laju. Hana pat lagèe dulu. Tagun laju. Tapi watèe tagun nyan, ya Allah, ni keumaah lôn, kalau tagun bu nyoe keumah keu halus. Terserah keu halus ni. Kalau nyang beureugunoe nyan laju keu laén. Neuboh lam piring nyan di situ. Kalau nyang watèe neupeuduek iku, neukheun baru. Dah, dah, dah. Tapi betul. Pakon teungku, na dosa teungku. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Han jeuet patéh, han jeuet taat keupada lakoe atau mak ngon ayah. Meunyoe ureueng nyan mandum teungku geupeugah geutanyoe durhaka ngon Allah. Seulama teungku hana meulanggeh ngon atoran, seulama hana meulanggeh ngon syariat, teutap wajéb patéh keu lakoe. Nyang keujeuet hai mak meutuwah, lam Isra Mi'raj nyan lôn teutap ureueng inong lam neuraka kalon Nabi. Salah satu jih buta, ureueng inong nyang peuleueh aurat hana tôp ôk. Ikeu ureueng agam laén nyang jimeukawen. Nyang keudua, ureueng inong nyang teuh meusyukur ateueh raseuki lakoe geuh. Nyang keujeuet mak meutuwah, droeneuh beututôp aurat mulai singoh. Óh lheueh nyan beujimat-jimat neujak beuet. Keu gurèe meugaséh, beusayang keu gurèe. Asai karab-karab puasa, nyan neubungkôh bajèe-bajèe, bajèe koko. Meunyoe na raseuki meuripèe-ripèe péng 20 ribèe sapo, bloe jakong nyang gèt-gèt jok keu gurèe, dua boh neubloe. Keu teungku seumeubeuet rasa saboh, keu lôn nyang peugah saboh. Nyan bah. Meunan seudeukah, nyang seugèt-gèt seudeukah. Óh lheueh nyan meunan cit keu lakoe, mulai singoh beugèt-gèt akai. Dan keu lakoe beukayém-kayém seunyum, idong lakoe-lakoe meunan cit keu rumoh beukayém-kayém seunyum-seunyum. Hai mak meutuah, seukira jih lagèe nyan tamudép, di ureueng aneuk teuh, mak ngon yah luar biasa. Meunyoe mak ngon yah lagèe nyan, han aneuk-aneuk göt, aneuk-aneuk jeuet keu aneuk nyang luar biasa. Maka Isra Mi'raj sebenarnya peurintah Nabi. Keuneuk peutrön bak geutanyoe keuneuk peugah peurintah seumayang. Seubrok-brok geutanyoe, pat taduek ho tajak, bèk ubah-ubah seumayang. Bèk ubah-ubah seumayang. Seumbahyang han sah meunyoe tanyoe jimat tapeubuet, tapi hana tamita ileumèe. Maka ileumèe peureulèe untuk sah syarat seumbahyang. Sibagoe peunutôp Teungku buka kitab Kifayatul Ghulam. Inan geuatô Teungku syarat-syarat bak ni, syarat-syarat bak takbiratul ihram, syarat-syarat bak Fatihah, syarat-syarat bak rukuk. Nyan mandum nyan mak meutuah beujeuet teuh keupeue nak sah ibadat. Meunyoe nyan hana muphom, meunyoe nyan hana teu'oh, teumakot-teumakot ubena ibadat geutanyoe. Adak yakin bak tapeubuet, tapi uroe dudoe singoh geupasoe di lam nuraka. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi. Neupeuamphon, ya Allah, desya-desya kamoe. Ya Allah, ya Rabbi, nyang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Droe Tuhan kamoe, kamoe lagèe nyang hina dina. Neupeuamphon, ya Allah, desya-desya mak ngon ayah kamoe. Neupeumulia mak ngon ayah kamoe sibagoe makna useuha ureueng nyang dua bak neupeumulia kamoe. Neusayang, ya Allah, mak ngon ayah kamoe lagèe neusayang kamoe yoh masa udép. Neuangkat deurajat mak ngon ayah kamoe kareuna beureukat useuha ureueng nyang dua. Bak neubri peundidikan keupada kamoe deungon harapan teuangkat pula deurajat kamoe. Ya Allah, ya Rabbi, neupeuamphon desya-desya mak kamoe. Sidroe ureueng inong nyang cukup beukeuluh keusah deungon keuhadiran kamoe. Sikureueng buleuen kamoe neukandong darah gapah gobnyan sibagoe menu makanan kamoe. 2 thon neubri susu lé mak kamoe keupada kamoe, hantom peureunah lé mak kamoe neulakèe upah serta biaya hingga kamoe ka dewasa. Neuhirô kamoe, ie mata neukayém ru watèe kamoe sakét. Ie ruôh kayém tijôh watèe gobnyan hék. Kadang trok bak saboh pijét mak meuliet-liet, bak saboh jamok mak kamoe meujaga keu kamoe aneuk. Trok bak ie ék kamoe neubuet meutot-tot. Hantom peureunah lé mak kamoe neumeudasông keupada kamoe. Neupeumulia, ya Allah, sidroe ureueng inong nyang ka mulai tuha, ôk neuh ka putéh, tuboh neuh ka mulai leumah. Andai kata, ya Allah, malam nyoe mak kamoe, ayah kamoe nyang ka hana lé, teungoh neuazab, teungoh neusukron, teungoh neuikôb lé kamoe, meusapat lôn musôh ngon lôn, neupeujareueng, ya Allah, di antara keudua lambung mereka. Nyan mak kamoe, ya Allah, nyan ayah kamoe, bèk neusiksa. Ya Allah, Rabbi, neupeuamphon desya-desya ayah kamoe. Kadang lé ujeuen hana neupreh bak neumita raseuki keu kamoe. Reuôh, neuroh lé uroe tarek hana neuthèe bak neumita neuuseuha keu kamoe aneuk. Memang ayah kamoe hantom neutanyong peue haba bak kamoe. Tapi kadang bak mita raseuki keu kamoe, sabe lam até gobnyan keu kamoe aneuk. Neupeumeu'ah desya-desya mak ngon ayah kamoe, kadang bak neuhirô kamoe na seumbahyang nyang tinggai. Neupeumeu'ah desya mak ngon ayah kamoe, kadang bak neuhirô kamoe na seumbahyang nyang tinggai. Neupeumeu'ah desya-desya mak ngon ayah kamoe, ya Allah. Hana pat laén kamoe meulakèe, meunyoe kon bak Droeneuh, ya Allah, kamoe meugadée. Droeneuh Tuhan kamoe, kamoe langèt nyang hina dina. Ya Allah, ya Rabbi, neupeuamphon desya-desya gurèe-gurèe kamoe nyang ka neupeurunoe kamoe ileumèe, nyang peubeuet kamoe Quran alif dan ba. Keu gurèe-gurèe kamoe nyang peuturi kamoe garéh kitab. Sekiranya bukan karena tempaan mereka secara adat, mungkin kamoe lagèe nyoe rupa. Tapi ya Allah, meumulia ureueng nyang mandum. Beujeuet, ya Allah, keu asoe syeuruga Droeneuh bina gurèe-gurèe kamoe. Ya Allah, Rabbi, neupeuamphon desya-desya kamoe nyang na nibak malam nyoe. Neutôb aéb kamoe, ya Allah. Neupeusöm keuburukan kamoe. Malée kamoe, ya Allah, teukeudi jiteupeulét bak ubena desya-desya kamoe. Droeneuh, ya Allah, Maha Pengasih, Maha Pemurah, Maha Penyayang. Droeneuh, ya Allah, nyang mengasihani hamba-hamba. Jadi, ya Allah, neutambahi ileumèe peungeutahuan keupada kamoe. Bèk neupeuseusat kamoe. Jadi, ya Allah, beuseulalu kamoe lam taufik hidayah Droeneuh. Neulimpah rahmat nyang rayeuk keupada kamoe dan beucarông kamoe syukur di ateueh rahmat nyang Droeneuh curah. Ya Allah Rabbi, neupeuamphon desya-desya kamoe. Neubi peumudah raseuki kamoe, peubeureukat raseuki kamoe, neupeujiôh bala mara bahaya peunyakét nibak tuboh kamoe. Ya Allah ya Rabbi, neubi ya Allah keuturonan-keuturonan kamoe beusaleh-saleh, beumalem-malem, aneuk kamoe beujeuet ureueng nyang tulông kamoe bak uroe dudoe singoh. Beujeuet aneuk kamoe nyang kupui kamoe singoh lam nuraka. Neubi ya Allah aneuk kamoe, keuturonan kamoe beuleubeh daripada kamoe, bèk neupeusantet deungon kamoe. Ada pat laén ya Allah kamoe meulakèe, nyoe kon bak Droeneuh ya Allah kamoe meugaséh. Allahummaghfir lahum warhamhum, wa'afihim wa'fu anhum, wa akrim nuzulahum, wa wasi' madkhalahum, waghsilhum bil ma'i wal thalji wal barad. Wa naqqihim minal khataya kama yunaqqa thawbul abyadu minad danas. Wa abdilhum daran khairan min darihim, wa ahlan khairan min ahlihim, wa zawjan khairan min zawjihim, wa qihim fitnatal qabri wa adzaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.